Nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei hu na nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Chung and Chungs Television zaucna bammei guay ta thuanriu e. Aseilou taibu zaeng pungu banzanei Thursday local daily newspaper gansak tuang kapi swmei cham mei guayna khang pai ndauhloumei cham tan patna bammei Machunlongmei. Reyliangmei khou The Tamenglong Times khou kumna hilou e. Asei hei Tamenglong headquarter khou District Court Building tei video conference khou Manipur High Court Chief Justice Siddharth Mridul Roy inaugurate swlou kan the. Isolated swna bammei North Korea khou kaniw tuang President Kim Jong Un tuang order theilayna officials tamruh ta swluai kan the twna sa e. Kaniw ta swluaimei lam kiu thu aseilou North Korea khou duidai guangmei khatni mulay zaymei ta thinglou mak ge twmei zaeng rui e twna South Korea media khou sa e. Imphal West District tuang Koutruk nam khou loutaibu zaeng khat nungc Kuki militant nunc rui drone sinsw lana ntaimei nunc ta bombing sw kanmei lam tei phuzin khang Indian Institute of Technology, IIT Delhi professor asei Manipur khou guang kan the. Tat kanmei April 13 nungc louthuan khang charukna makhai khou Imphal West bang khou naimei Naoremthong Imphal khou Arambai Tenggolmei nunc gaanv ruh rui Noneimei KP Naman ta gari kham kei lana loupuk khou zay patna baanc keilouna Fortuner gari syan rupees 13 lakhs khatni mobile phone rupees 79,000 tuang la kan e. KP Naman hei Noney khou bammei ABCI company khang raw material supplier e. Rongmei Naga Youth Organisation, RNYO rui cham khou tithay patloumei lam kiu thu Tamenglong headquarter khou kadai swna bazar area khou hei zingbangc gaanv khou chabuan gansak rui ruan tatna bammei how the twna sa kan e. Mi nunc tei student nunc de, ramhmei thei drop out nunc e, kaniw tei alau azihmei khatni kaganv sw amanna tat bammei nunc e. Kohima le Dimapur kak khou naimei chang pumh nunc pang kasihlou the. Mi hei tingriu ranmei zaeng rui e twna Commissioner of Police Dimapur Mr. Kevithuto Sophie rui public advisory khou tithay pat kan the. Haryana State khou sanitation worker contract khang kaw kanmei khou graduate khatni post graduate candidate 46,000 rui apply sw tang the twna sa e. Mi taanv bam tei pay swna bu khou rupees 15,000 e. Kumna candidate swna graduate 39,990 khatni post graduate 6,112 candidate rui apply sw kan e. The Gaanphiu Mail khou kumna hilou e. Manipur MLA Rajkumar Imo Singh rui Kukimei phuam Indigenous Tribal Leaders Forum ta banned organisation di the twna kauc pat khang demand sw kan the. Teachers' Day loutaibu zaeng pungu nunc hei India kapwm oja guay miwmei badge piuna lairikmei khatni function bam khou kazauh khang All India Federation of University and College Teachers Organisation rui tithay kan the. Mi hei India tuang educational system ta pen makmei ndauhna tat kei khang e twna sa kan e. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma theilayna tingsan nungc tei online trading scam swna dangka 2,200 crore laa kanmei nunc gaanv rek charukna tachat ta nimtow the twna sa kan e. Maharashtra Chief Minister Eknath Shinde, Sanjay Nirupam kazauhna Shiv Sena leader nunc Republic News le pary ra kanmei khou Shiv Sena Chief Uddhav Thackeray rui Congress khou gut kazauhna Maharashtra tuang Chief Minister sw khang karam bam nuh e twna sa kan e. Lionel Messi le Cristiano Ronaldo rui 2004 khou tei rui kahowna 2023 nganv hei Ballon d'Or khou nominees swlou tan tan guang kanmei asei kum 2024 khou tu Ballon d'Or nominees list loutaibu zaeng padeih khou tiipat kanmei khou kazauh kan mak khe. Kerala capital Thiruvananthapuram khou tingkum tamruhna chanei pu rui kana tingkum pungu khou rui kahowna class 10 nganvna nthanmei taanv molest taanv guang kanmei ta POCSO Act bang khou kapanty nganv kangkailou khang sa kan the. Congress tuang President Mallikarjun Kharge ruina PM Modi ta Manipur khou latlu pat bammei hei bu ruhna charuk mbu gut the, tiki zausinlou mak ge, Manipurmei guay ta galou the twna accuse sw kan the. Koutruk khou drone bomb rui attack swna latlu pat bammei lungc khou BJP National Spokesperson Sambit Patra Manipur khou zang kanei khang swna Manipur khou pat lana CM Biren, Manipur Legislative Assembly tuang spokesperson Th Satyabrata, BJP Manipur President tuang A Sardar khatni cabinet guay ta ariu kan the. Jiribam District khou bu akhat dou chuzaenghmei naina bammei tang meic lun thay makmei guay ruina taimei kai akhat Jakudor Borobekra Subdivision bang khou naimei nam khou tingsan nei tuang khang thumhna makhai zaeng gay mai ntoulou kan the. Makanmei Ngangbam Surbala tuang JAC ruina CM Biren ta ariuna convener N Popilal ruina point tachat kazauhmei demand tii kan the. Katang khou sports tuang lam ni mei guayna thei chamlou kho. Ataw tatkeina bammei Paris Paralympics khou Indiamei Sachin Sarjerao Khilari ruina men's shot put A46 tuang silver medal laa kan the, katuang record hei 16.32 meter re tu e. Loutaibu zaeng 9 khou rui thauna zaeng 19 nganv tatkei nimei luan 14 tangmei Hockey India Junior Men National Championship khang asei hei Khuman Lampak Hockey Stadium khou hockey stick zan patmei mung tatkei puni twna cham rui tithay e. Khamhmei khou swna meic guayna tingneih lam ni thei chamlou dat kho. Changmei 29 to 22 degree Celsius, neihmit louthuan khwang 4na minute 59 khou rui tingzin khwang 5 minute 31 nai puni. Gaanv khou louthuan muang nai, kalaan tingruih nai dat puni, zingbangc muang le tingruih nai puni. Asei khang swna tho kapi swmei cham khou rui luailou the, zauna bammei guay ta thuanc ku the.